Pocos municipios de la margen izquierda pueden presumir de un frontón al aire libre y en el centro de la localidad. Portugalete lo tenía y lo ha recuperado. Con un partido de frontenis se han dado por concluidas las obras de reparación del frontón de Zubialde. La instalación, ubicada en la parte trasera del edificio Ramón Real de Asúa, ha mejorado así de manera importante sus condiciones para esta práctica deportiva. Es el único frontón que tenemos al aire libre en Portugalete. Teníamos antiguamente otros frontones que fueron desapareciendo y que por tanto pues se puede configurar como el único frontón que puede la gente venir a practicar al aire libre. Luego tenemos los frontones cubiertos que están en los llanos, donde la gente ya practica pelota a mano y distintas actividades como frontenis o pala en una forma más semiprofesional o menos amateur, pero que también las instalaciones al aire libre es una de las apuestas que ha hecho el Ayuntamiento para dotar a la ciudad de lugares de esparcimientos y sobre todo especialmente para los niños y las niñas que tengan diferentes formas de practicar deporte al aire libre en lugares diferentes de la villa. Y que ha supuesto una rehabilitación integral del frontón, de las paredes que hay que decir que hacen de frontón, una parte que sustenta el Polideportivo Zubialde y la otra pues el antiguo edificio Ramón Real de Asúa, y que es una de las zonas que hace muchos años eran unos sitios tradicionales para practicar botellón y que una vez que erradicamos ya el botellón pues hemos decidido ya recuperarlo para que todos los niños, las niñas y sobre todo también todos los adultos que quieran practicar la pelota a mano o frontón al aire libre de una forma aficionada pues tengan un lugar y puedan volver a rehabilitar y sobre todo a jugar en el frontón del Casco Viejo. El Ayuntamiento de Portugalete, a través de su Sociedad de Rehabilitación Surposa, adjudicó las obras por un importe algo superior a los 45.000 euros, unos 5.000 menos que la previsión inicial. Ahora la Villa Jarrillera sí puede decir que cuenta con un frontón de calidad y en el centro del municipio. Las obras han durado aproximadamente 2 meses y medio, y las obras han consistido primero en picar todas las paredes, en picar todo el suelo, en dar un tratamiento especial para la humedad y luego ya pues se ha vuelto a rehabilitar todo el frontón, no solamente las paredes y el suelo, sino también con una imprimación antihumedad y sobre todo una pintura pues que hace especial para las zonas que son sombrías como estas, y luego hemos pintado pues como se puede apreciar un frontón en las cuales están todas las marcas, está en la dimensión que da el lugar, y especialmente hemos hecho también hincapié en las vallas para que de alguna forma las pelotas no salgan fuera, y una iluminación que permite también jugar por la noche a la gente que quiera practicar frontón en el Casco Viejo. Pues no sabemos el resultado de este partido inaugural, pero el frontón renovado está preparado para muchas revanchas a partir de ahora.